Ɓe wonɓe ndaarde ɗerol ngol ɗoo, ɓe mi yeggiti innde muuɗum, haray on yaafoto, liste on hino juuti. Kono fii yo jamaa on ar wonɗen e waɗirde ɗum ɗoo, hiɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden, en yeggitaaka kadi haray ɗeri ɗin. Kumpital, watten ɗon kañum kadi BT TV, en yeggitaali kadi le journaliste.gn. E kala ɗin ɗeri wonɗi e sennditude yewtere meɗen ɗen, hiɗen anndi hannde ɗoo hiɗi ɗuuɗi. Si en inni en lintay, wooday ɓen ɓe accuɗen, sabu hannde ɗoo yewtereeji ɗi Toola woni e waɗde ɗin e ɗerol ngol, hino ɗuuɗi wonɓe e saakitude. Haray on fof o weltanaama, on jarnaama. Hannde ɗoo hiɗen mari toɓɓe jeego e kuntun ko wonɗen e yewtude. Toɓɓere aranere nden, haray en waɗa yewtere meɗen nden e français si en fuɗɗike ɗoo. Ɗoo non e waɗde ɗum ɗon tawa haray mi jonna en ɗoo décor on kon ɗum marɗen. Toɓɓere men aranere nden, haray en fuɗɗorɗo tawo yewtugol ngol fii o vidéo kañum Général Doumbouya. Hiɗon anndi non min si mi noddii ɓe ɗoo Général Doumbouya, haray ko ko tawata kon hiɗen anndi, hiɗen fokkiti nokku goo, woɓɓe goo haray reenaa ɗum ɗon, kono haray enen hiɗen sutii, fuɗɗoɗen yaltintinde gibi fewndo ɗoo. On vidéo mo tawata ko kamɓe e ɗimmooɓe maɓɓe wonnoo ko fottunoo yalti. Woodi yi'uɓe ɗum ɗon critique, woɓɓe kadi woodi faamuɓe, haray ko ɗum ɗoo woni ko yewteten. Toɓɓere ɗimmere nden haray ko ko tawata ko tintidal waɗuɗum ɗum ka Palais du Peuple, fuɗɗori taw parti politique on, ari kañum kadi société civile on, haa yewti kadi diaspora on e non non non. Suɓen ton haray coɓɓi seeɗa ɗi yewteten fii muɗum, ko ɗum ɗoo wonata toɓɓere ɗimmere nden. Toɓɓere tammere nden ko sanction ji CEDEAO waɗɗi ɗin e hoore ko inneten kon fewndo ɗoo leydi Lagine ndin. Sabu si tawi autorité on sanctionnaama, haray ko ɗon kadi woni population on, kañum kadi haray fewtanaama. E yewtay kadi haray on délai de transition on, kañum kadi mo tawata haray mo ɓe imposé on, parce que na sanction ji tun woni ko ɓe waɗi, woodi kadi recommandation ji ɗi ɓe waɗi. Yewten kañum kadi fii visite CEDEAO waɗɗo on hankin ka leydi meɗen Lagine, mo tawata on haray arnooɓe ɓen hino fondunoo hootidugol e Alpha Condé, ko honɗum wonnoo ko feƴƴi e ko honɗum kadi haanoɗen faamugol e muɗum. Ko ɗum woni ko yewteten ɗoo ka toɓɓere jowaɓere. Toɓɓere jeegaɓere nden ko kon ko tawata kon haray hiɗen anndi ko divers ji ɗuuɗuɗi haray ɗi tawata en fensitataa ɗoo, kono wonɗen yehirde non, ko non woni ko yaltitirta huntere nden no gasa ko ɗum ɗon. Toɓɓere jeegaɓere nden ko kon ko tawata kon haray hiɗen mari invité. Mi torike non Alla kanko tawɗo on ko wawɗo mo ronkataa, kanko tawɗo on ko kanko anndi ko wirnii kon, huunde wirnanaaki mo. D'ailleurs, ko enen woni ko ɗum wirnanii. Kanko tawɗo on ko waawaa woo waɗeede ko kanko haray newni. Mi torike mo yo longinan kon ko tawata haray no hawridi e sawaaba ka yewtere an ɗoo. O longinan mi kon ko tawata hino wondani en nafa aduna e laahara. O faamina on onon kadi wonɓe e ndaarude ɓen ɗoo. Kon ko tawata haray hino wondani en nafa aduna e laahara. Si faljere wonii ton, haray ton felu annde ko min woni faljuɗo on, min kan non haray ko seytaane woni ko faljinimmi. Si tawi non mi hawrii e sawaaba mi yewtii ɗoo kon ko tawata moƴƴi, haray wata on weltano lan, yetten Alla, sabu haray ko kanko woni ko hawrindinimmi e sawaaba on, ko ɗum ɗon kadi woni ko toriɗen. Mi toroo non jamaa on moƴƴa moƴƴa non wonugol indulgent, on faamay non ko honɗum waɗi si mi ɓornanii o nete ɗoo, on yoyay ka commentaire ji, on faamoyay ko honɗum woni ko hikma mo marɗen on e ko ko tawata haray ko ko mi ɓornii ɗoo nete. Watta ɗon kadi haray muñal ngal miɗo torii on ka yewtere, sabu gibi ɗoo haray miɗo waɗde français on, si mi artitoya non kadi ka français. Donc, comme nous l'avons dit, aujourd'hui encore, c'est avec joie et plaisir que je me retrouve devant vous sur ce petit écran, ou bien pour ceux qui vont nous écouter en audio. Ils seront nombreux parce que nous avons aussi cette version audio de nos interventions sur la page Ko Tooli Mon Ko Toola. Donc aujourd'hui, nous avons un menu très truffé, un menu très chargé, et nous espérons pouvoir l'éplucher. Donc nous aurons comme premier point la vidéo du général Doumbouya, désormais président de la République, commandant en chef, c'est moi peut-être qui l'ajoute, mais chef de l'État depuis hier, 17 septembre, sa vidéo qui avait fuité au cours du week-end et qui est sortie le lundi et qui a fait beaucoup de débats. Nous allons en parler et tirer les leçons de cette vidéo, faire quelques recommandations à la fois à la population mais aussi à la personne concernée. Comme deuxième point, nous aurons aussi à commenter les rencontres au Palais du Peuple. Ces rencontres qui ont connu entre autres celle avec la classe politique, la société civile, ou bien aussi nous allons parler de ces anonymes et aussi nous allons commenter un peu sa rencontre avec la diaspora. Nous allons choisir quelques points forts de cette rencontre pour en parler et aussi commenter. Comme troisième point, nous aurons les sanctions de la CEDEAO. Cette communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest a imposé des sanctions après rencontre sur la Guinée. Elle a aussi fait des recommandations, entre autres, le délai de 6 mois pour revenir à l'ordre constitutionnel. Nous allons en parler. Ensuite, nous aurons comme cinquième point la lettre de Monseigneur Robert Sarah qui a enflammé la toile, qui a suscité beaucoup de réactions. Nous allons en parler et aussi, même si pour le moment c'est une lettre dont l'authenticité reste à vérifier, mais qu'à cela ne tienne, nous allons en parler pour ne pas qu'il y ait beaucoup de dégâts. Nous allons aussi avoir des points dans le divers sur lesquels nous allons aussi parler et nous allons aussi avoir un invité. Je prie le Tout-Puissant Allah de me permettre d'accomplir cette mission qui est vraiment difficile devant vous, tout en vous demandant votre indulgence, parce que comme je l'ai signalé, nous avons un menu truffé, nous avons aussi des points très sensibles à en parler. Donc si toutefois il y a une imperfection, sachez que c'est une œuvre humaine et qu'elle n'est pas parfaite. Si par contre j'arrive à faire des choses qui sont appréciables, sachez que c'est tout simplement l'œuvre de Dieu qui s'est manifestée en moi et que c'est lui qui m'aura inspiré. Je prie justement Allah de m'inspirer et de guider mes pas, aussi de soutenir mes paroles afin que je puisse délivrer ce qui est, en tout cas mon intention, une chose qui sera profitable à tout le monde. Tout d'abord, je voudrais saluer et remercier la junte. Quand je parle de la junte, je parle de cette équipe qui a à sa tête le général Laye Mamadi Doumbouya. Je sais que c'est un lieutenant-colonel, mais comprenez très bien que nous, ici, avec l'équipe de Tola, nous avons fait exprès de choisir de l'appeler d'abord comme président avant tout le monde, parce que nous nous étions exprimés ouvertement et publiquement en l'appelant président le soir même du coup de salut. Ensuite, nous l'avons appelé aussi général, ce n'est pas fortuit, vous allez le comprendre plus tard. Donc, le général Laye Mamadi Doumbouya, qui est le chef de l'État, pour les actes qu'il a posés et sa fermeté face à la pression. Vous savez qu'aujourd'hui, il y a beaucoup de pression, d'abord sur le plan international et aussi sur le plan local, et nous saluons sa fermeté et sa résistance. Qu'il sache que la tâche ne sera pas du tout facile, ça je suis sûr qu'il en est conscient, et que tout ne sera pas donné sur un plateau doré. Mais puisqu'il parle et il agit au nom du peuple, qu'il sache que ce peuple-là, non seulement le soutiendra, l'accompagnera, mais aussi veillera. Je vais commenter ces trois points, l'accompagnement, le soutien et cette veille. Nous allons l'accompagner dans le redressement du pays, ce qui est une mission très, très difficile, vous le savez très bien, mais pas impossible. C'est un soldat et si nous aussi nous nous mettons à ses côtés, ce n'est pas chose impossible, même si elle est difficile. Nous le soutiendrons face aux difficultés nées de la pression internationale à travers les démarches, c'est-à-dire que nous et vous, chacun va parler avec ceux-là qui sont en train de faire la pression. En tout cas, en ce qui nous concerne, nous sommes en train de faire comprendre le bien fondé de ce coup d'État que nous, nous n'appelons pas coup d'État, mais plutôt en anglais, un takeover. Un takeover, ça veut dire la prise en charge de la situation à partir du moment qu'on trouve que la manette, elle est manipulée par quelqu'un qui ne sait pas quoi faire. Donc, et nous allons aussi faire en sorte de l'aider face à la pression locale, celle de la part des hommes du système et les proches, tout en veillant, et c'est là la partie qui doit être très intéressante, veiller sur les dérapages. Vous savez, l'œuvre humaine, comme je l'ai dit au début de cette vidéo, que l'œuvre humaine, elle n'est pas parfaite. Et puisque justement c'est un humain et qu'il est appelé ou bien il est supposé faire aussi des erreurs, nous allons veiller quand il y a des dérapages afin de le canaliser ou l'aider. Vous savez, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit une fois à ses compagnons : « Soutiens ton frère, qu'il soit opprimé ou oppresseur. » Opprimé, on sait très bien que lorsque tu es en face d'une situation d'injustice et que tu vois que ton parent, ton proche ou ton frère, tout simplement l'autre humain est opprimé, il est de ton devoir de te lever pour le soutenir. Ça, c'est facile à comprendre. Face à une situation où on parle de l'opprimé et de l'oppresseur et qu'on dise d'aider l'oppresseur, les compagnons étaient surpris. Ils se sont posé des questions au prophète d'Allah. Nous avons compris comment soutenir notre proche lorsqu'il est opprimé, c'est-à-dire lorsqu'il est victime. Mais comment pouvons-nous comprendre d'aider notre frère lorsqu'il est oppresseur ? Il a indiqué que aider son frère dans l'oppression ou dans le mal, c'est de lui dire ce qu'il doit faire, c'est de le corriger et de ne pas cacher la vérité en lui parlant. Parlant justement de proches et de veille, vous avez vu cette vidéo qui a circulé, dans laquelle nous voyons le président de la République en compagnie de certains de ses amis venus du Nabaya. Ok, there is a little sound playing. Ok, nous allons éteindre. Voilà, ok. Là, on a éteint parce qu'il y a un des modérateurs qui a dit qu'il y a little sound playing. Donc, ça veut dire que le bruit en fond sonore était en train de déranger. S'il te plaît, Torla, parle en pulaar. Ok, voilà, c'est ça. Déjà, on a annoncé qu'on aura une partie en français. Mi yewtay jooni e pulal ngal, kono muññee seeɗa, eɗen mari kadi message mo délivreten si fuɗɗoɗen jooni pulal ngal. Wota on hawju yandi, mi torike on, mi jeeji on. Muñal ngal no tawaa e kon ko haanuɗen gollitirde. En aray jooni e pulal ngal, kono yewtere meɗen nden hino fewti woɓɓe goo kadi tawooɓe naa fulɓe. Donc, muññee fadoɗon yewten kadi e yewtere nden nde tawata haray kadi naa pulal. Naa ko neeɓata en artay jooni kadi e pulal ngal, kono yandi mi jeeji on, accee gaynitoɗen ko ko wonɗen ɗoo ko. Donc, je disais que parlant justement de proches, de veille et de conseils, nous tenons à revenir sur la vidéo qui a fuité, celle du week-end, mais qui a enflammé la toile le lundi passé. Son discours où il met tout le monde aussi à dos à dos, c'est-à-dire la classe politique, nous allons aussi parler de cela. Si tout le monde est coupable, nous allons d'abord commencer par ça. Monsieur le Président, si tout le monde est coupable, dans votre discours, vous avez fait un discours très magistral, un discours que nous saluons parce que c'est un discours de vérité, c'est un discours d'ailleurs qui annonce les couleurs de ce qui va venir. Mais dans ce discours, ce qui a attiré, nous, notre attention, c'est le fait que vous mettiez tout le monde, vous y compris, dans le banc des accusés. C'est-à-dire que vous avez dit que la classe politique, elle a échoué. Et vous avez dit que vous, d'abord, en commençant par vous, que vous, les militaires, les hommes en uniforme, vous avez échoué. Ce qui est intriguant dans vos propos, c'est le fait que vous êtes en train de mettre à la fois les victimes et les coupables sur le même banc d'accusés. Ça peut être compris parce que pour mieux parler du mal, il faut commencer d'abord par soi-même. C'est compris. Mais sachez que dans cette sortie, il peut y avoir des récupérations, il peut y avoir des interprétations de la part de certains qui ne sont pas très éclairés ou bien certains qui sont très malins, des malins habiles, qui pourront interpréter cela comme étant une façon de donner raison à ceux qui ont fait mal. Vous savez, il y a un adage qui dit : si tout le monde est coupable, alors ça veut dire que personne n'a raison. Or, vous savez que dans cette salle-là, ce jour-là, il y avait une vraie victime, qui est l'opposition qui a résisté face à ces dérives qui vous ont conduit, vous, à prendre vos responsabilités. Il y avait aussi un coupable. Ce coupable, c'est ce système-là, justement, qui a opprimé, qui a fait toutes les violations que vous avez citées le matin de ce coup de salut. Vous avez expliqué qu'effectivement, que la politisation à outrance, l'injustice et tout ça, ça, ce sont les coupables. Et entre les deux, les victimes et les coupables, il y avait aussi deux hybrides. C'est-à-dire qu'il y avait des faux coupables et des fausses victimes. Les faux coupables, c'est vous. C'est vous qu'on estime, par ceux qui ont été déchus, que vous avez fait un coup de force et que vous avez fait effusion de sang, vous avez tué des gens et que vous les avez aujourd'hui, vous avez commencé à faire des chasses aux sorcières. Ça, vous êtes le faux coupable. Il y a aussi une fausse victime. Cette fausse victime, ce sont ceux-là qui vont dire : nous étions dans les facilités, dans les commodités, vous êtes venus tout d'un coup, vous nous avez enlevés, vous êtes aujourd'hui en train de faire une pression sur nous. Je pense que, puisque dans cette salle-là, il y avait des victimes, vous devez prendre de la hauteur. Vous ne devez pas, en fait, mettre à la fois un agneau et le loup dans le même enclos. En le faisant, vous risquez de commettre une grosse erreur. Nous comprenons qu'effectivement, pour le moment, on parle d'inclusion, mais cette inclusion ne veut pas dire mettre tout le monde dans le même panier ou bien mettre tout le monde dans le même bol. Donc, la première invite que nous vous faisons, Monsieur le Président, c'est de veiller à ce que vous ne mettez pas tout le monde dans le même bol. C'est tout ce que nous vous demandons. C'est une recommandation et c'est une doléance que nous vous faisons parce que nous savons que la tâche que vous êtes en train d'accomplir, elle est difficile. Mais puisque la mare est infestée de personnes très habiles, le système est encore là, vous l'avez pas coupé, vous l'avez fait que le freiner, vous ne l'avez pas éradiqué. Sachez que, comme j'ai dit, vos propos peuvent être très mal interprétés par ceux-là qui sont victimes et ça peut être récupéré par ceux-là qui sont justement les coupables. Donc, nous vous invitons à veiller à faire la part des choses, à commencer justement à actionner la machine judiciaire afin que la justice commence à faire son travail et aussi à ne pas donner la parole, comme l'a dit le Kuntigi, ne pas donner la parole à ceux-là qui nous ont conduits à cette situation. Cela ne veut pas dire que vous êtes en train de les museler, mais comme je l'ai dit tout à l'heure dans mes propos, l'inclusion ne veut pas dire mettre à la fois les coupables et les victimes, c'est-à-dire l'agneau et le loup dans le même enclos. C'est un risque, c'est un danger, c'est un mélange, c'est un cocktail Molotov qui peut entraîner des explosions. Donc, s'il y avait une recommandation, un conseil à prodiguer, c'était celui-là. Aussi de veiller sur votre entourage. Vous savez, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ce qui vous est arrivé avec cette vidéo a failli lui arriver. C'est-à-dire que quand vous arrivez, vous accédez à des positions comme celle que vous venez d'avoir là, être président, il est recommandé de ne pas couper ses liens avec ses proches, ses amis, ses collaborateurs, ces personnes qui vous connaissaient lorsque vous étiez enfant. Mais sachez que ces gens-là peuvent être des supports, comme ils peuvent aussi être des trous où vous allez vous enfoncer. Moi, je ne m'attellerai pas beaucoup à commenter ce qui s'est passé par rapport à cette vidéo. Et j'ai vu cette gêne que vous aviez lorsque vos amis ont pointé les caméras envers vous. Mais sachez désormais non seulement faire travailler votre protocole afin que le protocole se charge de filtrer les entrées et de faire en sorte qu'il n'y ait pas de caméra lorsqu'il y a des rencontres comme celle que vous avez. Vous savez, je sais que vous êtes très humble et que c'est une façon de montrer votre accessibilité, votre humilité, votre simplicité. Mais comme j'ai dit, il y a des personnes très malignes qui peuvent faire de la récupération, qui peuvent vous induire en erreur et qui peuvent vous coller des étiquettes qui ne vont pas avec votre personnalité. Donc, sans plus tarder, nous vous rappelons cela. Et parlant toujours aussi de proches, cette salle, il y avait aussi des gens qui ne devaient pas y être. C'est notre lecture et nous savons que c'est aussi la faute à certains de vos conseillers et vos entourages qui ont fait en sorte que, par exemple, la parole soit donnée à Dansa Kourouma. Dansa Kourouma, c'est quelqu'un dont la moralité, elle est très douteuse. C'est quelqu'un qui a joué, en fait, au mi-figue, mi-raisin, lorsqu'il s'agissait d'être vraiment clair avec ce projet de changement de constitution. Et puisque vous, vous voulez en fait éclaircir les choses, vous ne deviez pas, à notre humble avis, donner la parole à Dansa parce que Dansa, justement, fait partie de ceux-là qui constituent le mal de ce pays. Nous avons fait des enquêtes pour comprendre comment est-ce qu'une telle chose a pu se produire, qu'il rentre dans la salle, qu'il soit devant vous, à la première loge. Et nous avons compris que parmi les personnes qui délivraient les accès, il y a un certain Mori Condé, un certain Mori Condé qui est le directeur exécutif de Agile, de l'organisation d'une ONG qui s'appelle Agile. Ce Mori Condé, vous pouvez faire vous-même vos propres enquêtes, vous allez trouver que Mori Condé est un ami de longue date à Dansa Kourouma. Tout cela, c'est pour vous montrer et de vous dire que nous sommes en train de veiller. Nous sommes en train de regarder si vous êtes en train de faire, en fait, ce que vous aviez promis. Nous n'avons pas de doute, mais la confiance n'exclut pas le contrôle. Comme nous avons dit, moi particulièrement à l'entame, nous sommes là pour vous aider, vous accompagner, mais s'il y a aussi des dérapages ou des ratés, nous allons aussi parler afin que vous puissiez les corriger. Et là, ça fait partie de nos remarques que, à ce niveau, vous devez regarder encore plus afin que cela ne se reproduise pas, parce que si vous continuez à suivre tous les conseils qu'on vous prodigue, vous risquez de commettre des erreurs qui seront très fatales pour le combat que nous sommes en train de mener. Sur ce, je m'arrête là pour revenir à langue pulaar, parce que l'auditoire qui est là, c'est un auditoire qui comprend majoritairement le pulaar, J'espère que le message, vous l'avez entendu, vous l'avez compris, et sachez que c'est avec tout un respect que je m'adresse à vous parce que vous êtes d'abord mon idole, vous êtes mon président et vous êtes l'homme de la situation, l'homme du salut. Donc, pas de raison à ce que je m'adresse à vous avec manque de respect ou bien sans bienveillance. Voilà, donc, musidɓe, haray on faamii ɗoo yewtere meɗen nden hari ɗen marno ko tawayno hiɗen haani ka yewten hakkundeeji meɗen enen. Kono ɓay haray yewtere nde marɗen nden kadi hiɗen yewtude kadi ɓen ɓe tawata haray, si ko sagu meɗen, kamɓe kadi haray ɓe wattana yilay ko annduɗen kon ko sonjaaji e tampereeji ɓe tawdi en e muɗum ɗoo. Hari yewtere nden ko maa nde waɗa e français. Mi yii woɓɓe goo ɗoo ino inna en yewtu pular, woɓɓe goo ɗoo tawooɓe hay wowlii fii dolokke on. Mi ɗuuɗtaa ndaarde commentaire ji ɗin, kono haray wattangol yilay ɗum ɗoo no tawa e muɗum hollugol en haa honto hino haani ka golle moƴƴa e hoore meɗen. Ɗoo en haɓɓito woɓɓe goo yo sanzo, hino woodi enen kadi ko haanuɗen waɗude senngo meɗen. Donc, wi'uɗen hannde ɗoo eɗen mari toɓɓe buy ɗe yewteten, en fuɗɗorike taw yewtere nden, haray yewtugol fii oo vidéo. Haray oo vidéo feƴƴuɗo ɗoo, kon ɗon woni haray wonde toɓɓere men aranere nde. Woodi haray yewtere nde yewtuɗen ɗoo, kañum Laay Mamadi, président Laay Mamadi, général Laay Mamadi Doumbouya, ko feƴƴi kon ka palais ton e piiji wonɗi e waɗude ɗi tawata haray ɗen tanƴinii si ɗi acciraama non haray ɗi moƴƴataa. No tawa e ɗin ɗon on kon ko tawata haray on yii ɗoo vidéo mo tawata kañum président on wernuno ɗimmooɓe mum, jaatigiiɓe mum arnooɓe hiwragol tawɓe inni ɓe arii e innde Nabaya. Nabaya eɗen anndi kankan hino mari inɗe tati. Intere goo hino tawa e nder mum ko tawata ko wi'ugol Nabaya. Nabaya ko ɗum woni nokkuure tawnde ko wernoore, nokkuure tawnde haray kala arɗo ko saɗi muɗum ko tooli. Justement, ka saɗi muɗum ka tooli, ka tooli meɗen ɗoo kañum kadi, ko ɗum wonnoo ko Laay Mamadi. Laay Mamadi wonande onon ɓe tawata ɓen haray anndaa mo moƴƴa, ko neɗɗo tawɗo o yeggitaali ka o iwi ɗon, o ndaara ka o fokkiti ɗon tun. Ko tawɗo ɗimmooɓe makko ɓen, ɓen jaatigiiɓe makko ɓe o njanɗidi e muɗum, o yeggitataa ɓe, o wedditotaako kadi e maɓɓe. Ko e nder ɓen ɗon goɗɗo annduɗo mo moƴƴa, mo o weldi, tawɗo haray anndinaali mo moƴƴa ko honɗum wonnoo e addude, ardori ɗimmooɓe mum kañum kadi iwɓe leyɗe Porto ari tawi mo, hewti, hiwri laawol kon ko yi'uɗon ɗon kon ko tawata wo ko e innde kamɓe association ji maɓɓe Nabaya arno woni ko tawi mo ton. Ko piiji waɗooji ɗi tawata no gasa min kadi, no gasa onon tii wonɓe e ndaarde ɗoo ɓen, sifa ɗii ɗoo heɓii on ka tawata a yi'ay goɗɗo mo weldunoɗaa e muɗum, o fontana ma junngo, tawa ko ma jaɓɓoɗaa mo, woɓɓe maɓɓe hara tawa e woɓɓe no gasa on heɓii on goreejo mo tawata hara hakkille muɗum sottii, kono ko onon janɗi ɗum no hayno ɗon mo kam yimɓe ɗuuɗi, o suuya, o wubbo hiwragol on, ma ɗum o jaɓɓo on, tawa ko ma wakkilo ɗon. Ma goɗɗo mo tawata jooni onon o wonii mo koba, on ƴettii no gasa wirdu, on wonii alajjiijo, fotton e goreejo mo, mo tawata kañum han jooni no yarde beere, han jooni kañum jokkaa ko feewi, mais anndi ton ko onon janɗiɗi, est-ce que on wikkorto mo fii ɓay haray mo waɗde ɗum ɗon piiji? Réponse on hiɗen anndi en fow hinaa non. Donc ko sifa non woni ko ɗum ɗoo waɗi, maintenant vidéo on non o yalti. En alaa e ɗum ɗinde yewtere nden, parce que waaju ngun en jonnii mo. Ko jamaa tawɓe ɓen yi'i ɗum ɗon, faalaɗen haray yewtude, anndinen ko piiji ɗi tawata haray hinaa e Laay Mamadi ɗi fuɗɗi. Min particulier lan, ɗi heɓii lan, mais ɗo en arɗon taw yiltotoɗen ka defte, parce que eɗon anndi kala enen ko waɗeten ɗo, en base de toujours e deftere nden. Ka deftere meɗen, Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigi heɓii ɗum ɗo. Haa ɗum ɗo waɗi sabu aayeeje tippi ka Alqur'aana yewtuɗe julɓe ɓen, anndina ɓe wondema, si tawii haray ɓe arde e Nelaaɗo on, yo ɓe wattan yila e piiji goo. Si en ƴettii e misal, wano ngol cortewol, mi ɗaɓɓita ɗo tinna ka kaydiiji an ɗo. Ngol cortewol tawngol haray ko Suuratul Ahzab. Suuratul Ahzab, si en ndaarii ngol ɗon ko cortewol 33, en ndaarii aaye 53 on. Allah on hino daari ɗon, ba'da, "A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Yaa ayyuhalladhiina aamanu laa tadkhuluu buyuuta nabiyyi illaa an yu'dhana lakum." Aayewol ngol hino juuti, ha? Kono hino ton ka tawata si en aroyi ka lannoode aayewol ngol, ka tawata Allah on hino daali ɗon wondema ɓen noddooɓe ma ka ɓaawo wirngallooji ɓurɓe ɓen e maɓɓe haray hinaa ardinooɓe hakkil. Ko neediiji ɗi tawata haray en yewtaama, ɗi tawata haray ƴewno hatay ko maa julɓe ɓen ɓe waaje. Ko honɗun no waɗi haa tawata ko aayewol tippotoo yewtee ko? Parce que tawa hara hino zeenude Nelaaɗo on, kono Nelaaɗo kañun tawa haray ɓe aami yewtugol jamaa on. Seedee muɗun on non ko honto? Ko ka tawata ɗon, cortewol goo kañun kadi tippi Suuratul Hujuraati, en anndi e wi'ɗaa on ka Ahzaabi. Ka Suuratul Hujuraati gibi ka fuɗɗoode maggol haa ka aaya nayaɓo, hino juuti haa kono hino ton ka "Inna alladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qiluna." Ɗun ɗon on ko ɗun woni haray daroyagol aayewol ngol ɗon ko cortewol 49. No gasa ka mi yuɓɓindira ɗoo seeɗa piiji ɗin mi jillindira ɗi, kono haray doo faamee ko mi faandii ɗoo ko wondema yawno haa tawi Nelaaɗo si wernii woɓɓe ka Suuratul Ahzaabi, si ɓe gaynii ñaamugol, ɓe jottoo e haalawi. Si ɓe jottike ɗon e haalawi, tawa hara hino zeenude Nelaaɗo on. Maa ɗun hara Nelaaɗo hino faalanoo tawde hino waɗde goɗɗi goo, kono hara kamɓe ɓe faalaa goɗɗun ka giggol, ka yiɗugol maɓɓe, ka jooɗadagol e Nelaaɗo on heɓa baraaji. Donc en anndii goɗɗo hino waɗa annuyee moƴƴo, yalta faamu bonɗo, maa ɗun yalta kuuɗe bonɗe. Haray mi innataa ko ɗun ɗoo woni exactement ko heɓi Laay Mamadi, kono sifa ɗun ɗoo kadi heɓiino Nelaaɗo meɗen ka tawata ɓe welduɗaa, maa ɓe huuwondirɗaa, maa ɓe wakkidideɗaa e muuɗun, ɓen ɗon hara ɓe aroyay, ɓe ukka ma e ellaaji goo ton ɗi tawata a yiɗaa. Min personnellement, mi waɗi rencontre gaanin ɗoo mo tawata mi senndoda e mooɗon ɗoo, ko ɗun woni mi yiidi e musiɓɓe meɗen ɓe tawata hari ko e écran ɗoo men yiidaynoo, ɓe haynoo lan no wonɗon lan haynorde ɗoo ni. Ka men fotti, hakke maa ka ɓe weltii, woɓɓe tawa ko yo lunno lan juuɗe, woɓɓe hara ko yo tawata hino faalaa e men tiirude photo, woɓɓe hara hino faalaa jonnude lan piiji muuɗun, okkammi, woɓɓe hara no faalaa henndaade téléphone juuɗe an. Mais hara tawa miɗo gêné, hiɗen anndi fewndo ɗoo nii, nde nawnaare covid nde woodi, no inna yimɓe haray naa yo salmondir. Kono si a fotti e tawɗo hino yiɗu maa moƴƴa, a taway si o fontanii ma junngo, a waawataa innude a jaɓataa ngon junngo. Donc jaɓaa junngo ngon, haray ɗa weltii. Woɓɓe haray no faalaa yo on serondirɗaa, no woodi ko ɓe faalaa maa yewtaade, hino woodi ko ɓe faalaa maa lanndaade. Hara non no ɗuuɗaa, tawa ko maa waɗaa ɗun ɗoo, hay si tawii hara welataa ma, maa ɗa gêné, tawa ko maa waɗaa. Ɗun ɗon fof mi waawaa résistude e muuɗun. Ko honɗun ɓurnoo lan maapinde? Ko ɓee tawooɓe hara ko mokobaaɓe, haray ɓe faalaa lanndaade lan numéro téléphone, mo tawata eɗon anndi mi yeetike on numéro téléphone an, mi waawataa jonnude, ko tawata kon haray en juutintaa yewtere nden terlen ɗon moƴƴa. Kono ɗun ɗoo min ɓay heɓii lan, miɗo waawi faamude moƴƴa ko honɗun woni ko heɓi Laay Mamadi. Donc haray ɗon e wii ko protocole makko on haani gollugol, ɗun ɗon en yewtii mo kanko. Jamaa on non ko honɗun haani waɗugol? Ko e jamaa on faamu si sifa ɗii piiji yaltii, wota waɗu tun pour immoɗen hoccotoɗen e baape, nannge wi'ugol, a yi'ii oo ɗoo kadi o fuɗɗike waɗde ɗun ɗoo, o waɗii ɗun ɗoo, o waɗii ɗun ɗoo. Donc haray si en waɗii ɗun, ko ɓay haray heɓaali en waɗi si nannguɗen felugol ɗun ɗon. No heɓa neɗɗo on, kono haray mo haani ƴettugol disposition. Wano min, par exemple, yettude Alla, jamaa nodditunooɓe lan ɓen, wonnooɓe takko an ɓen, ɓe jouer rôle moƴƴo, ɓe annonça déjà, hara naa mi wowli ɓe inna bon haray moodi Toola no ɗoo, monsieur Toola no ɗoo, mo wondi e meɗen, kono haray si ɗon yewtudude e makko, lanndagol mo numéro téléphone on, kala faalaaɗo humpondirde e makko yo rew e amen min. Woɓɓe ɓen si ɓe lanndinoke lan, mi ƴetta ɓe numéro téléphone ji ɗin, parce que miɗo waawi noddoyde on tigi, hara on tigi kañum yiyaali numéro an on, kono min e on tigi men humpondira. Donc hara mi waɗii ko on tigi faalaa kon, kono hara mi waɗaali on tigi o seytini. Donc ɗum ɗoo fof mi senndoda e mooɗon fii on waaw faamude haa honto haray ko satti. Are non jooni kadi e toɓɓere kon ko tawata kon haray Laay Mamadi jooni toɓɓere men ɗimmere nden fotti e ɓe ka palais. Hiɗen anndi yewtere nden ka palais, ɓay politicien ɓe ɓen e lenndiiɓe naati, o waɗuno yewtere ton nde tawata jamaa on kelli, kono woɓɓe goo heɓi ton nokkeeri goo ɗi tawata ɓe inni ɓe heɓii ŋakku, ɓe heɓii ko maapini ɓe, ɓe heɓii ko tawata kon haray ɓe waawaali faamude moƴƴa ko honɗun o faandii ɗon. O wi'i, classe politique on, ko ɗum woni ɓe wonɓe ɓen ka nder salle ɗon, ɓe échoui, fuɗɗi e makko kanko taw. Ɓay o yewtii ɗum ɗon, o wattoy ɗon non kañum kadi, o inni no woodi woɓɓe ɗo taw ɓe fewndo ɓe fuɗɗii politique, woɓɓe e maynooɓe ɓen ka laawi, hari on tuma kamɓe ɓe fuɗɗaaki, hari ɓe heɓaaka. Yewtere nden mo nanirii nde non waaway sikkude nde fewti woɓɓe. Woɓɓe kadi si ndaarii ɗum, haray no waawi wa si ɗum ko daande dolokke taƴaama, willaama, hannde kadi ƴettuɗo ɓorni o haray ko dolokke muuɗum. Haray ko mi faaletee en faamu ɗon, en yewtii mo wonndema nden yewtere sifa nde o waɗi ɗon nden, hay si kanko ko o faandii ko woɓɓe goo ɓe tawata haray mo anndi ɓe tawaama gibi tan Seeku, ɓe arii tan Konte, ɓe arii kadi tan transition, ɓe ardii kadi ɓe wondi e Alpha, ko ɗon no wattanto yila e moƴƴa e yewtere nden. Ɓee ɗoo kadi hara hiɓe naatiti nder ton kadi, hiɓe fondi kadi ɓe tawete. Anndon kadi non o discours ko winndanaaɗo mo. Winnduɗo non discours on tenu compte e paramètre ji bus si o winndi discours on. Ça veut dire que fewndo o winndayno on discours, no woodi woɓɓe goo ɗon ɓe wowlunoo fii mum, ɓe tawata no gasa arayno haa ɓe ronka naatude. Et puis de misal, ɗo kañum kadi yuɓɓoren ɗo yewtere men nde wannoɗen ka feƴƴi ɗo, e weekend feƴƴunooɗo, e wi'uno rumeur ji tati no yalti, ɗum ɗon ka divers ji. Ɗin rumeurji tati aranon e majji ke wondema ko woni kon ɓaawo o coup d'État, ko leaderjo wonɗo ka extérieur. En wowlaano innde makko nden ñande, mais ko Lansana Kouyaté. Kan haala yaltuno, wonnooɓe e wiide awa, han jooni ko système o woni e continude. Mi wowla nde yewtere nde mi yiɗaa wondema ko Mande ngon toujours woni e wakkilaade. Donc, ko kanko Lansana Kouyaté woni ko waɗi ɗum ɗo. Ñande non o rencontre, si on ndaari wooduno leader politique ɓe ɓe tawata naataano ma représentant maɓɓe naataano nder ton. No tawa e ɓen représentant Lansana Kouyaté on, tawno ɗon o fokkitino naatugol ka salle o naataano. Si tawno non awa haray ko on wonno ɓaawo, ko on non waawayno yaade naatiro ka salle ton. En yii ton kadi woɓɓe tawɓe haray hiɗen anndi woɓɓe ɓen hara ko sokanooɓe, wano si en ndaari Etienne Soropogui, mo tawano e ɓen sokanooɓe. Kono ɓay o ari, ɓay o leetuno, e kadi ɓay innaama kanko na parti tigi tigi o jogii ko mouvement, ko organe provisoire, ɓe accaano o naati. E ɓen hiɓe ɗuuɗi ɓen tawnooɓe waawaano naatude. Par contre, woɓɓe naati nder ton ɓe tawata, woɓɓe ko waɗuɓe gere, wano si en ndaari Makanera, o waɗu cippiro njano so waawi naatude nder ton. No ton kañum kadi woɓɓe tawɓe, ɓe waɗaano cippiro, ɓe naatuno, kono ɓay ɓe naati nder ton, en faalanooka tawde yiyay sifa nder ton. Hannde ɗon nden ñande, ko rencontre waɗaa mo tawata, fow arayno naata. Parce que ko innaa ko inclusion. Ko gibi ɗon non naɓi yeeso, ɓe filtrata non jooni, ɓe ndaara ɓen tawɓe ko ɓe concerné, ɓe naatoya. Donc haray ɗon mi faala tun yeetaade jamaa on, wota nden yewtere ɗon muusuɓe, wota nden yewtere ɗon waɗu haa ɓe seytina, ɓe inna wondema oo ɗoo o arii ko kaari woni ko o ɓarindii ɗon, ko kaari woni ko o sappi. Min ni e musiɓɓe, yewtere nden ko ko woni kon ka ɓernde, Alla kañun sutii. Enen en reenaa ɗun ɗon. Enen ko ko yaltiti kon, ko ɗun ɗon haanuɗen ñaawugol. Ɓay non ko yaltiti kon o wowlaano nder ɗon, mi laɓɓina pos wano yewtere nden ɗon, o wi'i an Sellu Dalen, e piide misal, maa an Sidiya Tuure, maa an Lansana Kuyaate, maa an Usmaan Kaba, a fuɗɗinoke gollidugol e ɗii systèmeji gibi fewndo kaari haa hewti kaari ɗoo, yaa anndu hannde ɗoo échec on ko an, ɓay tun o wowlaali ɗun ɗon. Haray ɗen torondiri yo jamaa on nanu nden yewtere ɗon, ɓe considéra ko fow woni ko yewtaande, hara ɓe ƴettaali ɗe e ɓornoonde. Parce que kala ƴettuɗo ɓorni nden ɗo nden yewtere, c'est que o holli wondema ko kanko tigi woni ko wowlanaa ɗon. Donc, haray éviten ɗun ɗon. E nder kadi ko waɗi nder ton kon, e yi'i kon ko o ari ɗon, fewndo o wonno e rencontrude e société civile on. E yi'i ɗon wano wi'eteeɗo Dansa Kuruma. Tawɗo on, hino anndaa few ko honɗun Dansa Kuruma waɗi. Dansa Kuruma ko on tawɗo, haa hannde, anndaaka tigi ko laaɓi ko wo e Dansa ko innde makko nden e yettoore makko nden. Ɗun ɗon hino laaɓi. Kono yeeso makko ngon, e kuuɗe makko ɗen, e ɓernde makko nden, toujours kanko himo e flou. Ko hay o noddaa e yewtere ko o yewtata kon, si a wattanaali la moƴƴa, a seeda e makko tawa huunde a faamaali. Oo ɗoo no tawa e ɓen waɗuɓe promotion, maa ɗun walliti, maa ɗun fanki yeeso, ka tawnoo ɗoo hari Alpha Condé no changude o constitution. Hannde ɗoo si innaama société civile, tawi o naatay e nder salle o jonne yewtere, jamaa o waawaali faamude ɗun, min en particulier. Donc, mi waɗi tefoore, min faami wondema kañun on wi'eteeɗo Dansa Kuruma, ko o weldiɗɗo, on tawɗo ko weldiɗɗo Moodi Laay Maadi, Général Laay Maadi Dumbuya. En wi'i Laay Maadi, le Général Laay Maadi Dumbuya ko tawɗo hara o yeggitataa ɗimmooɓe makko ɓen, goreeɓe makko ɓe o janɗiɗi ɓen, ɓen yimɓe ɓe tawata haray mo hoolinooɓe, mo anndi golle maɓɓe ɗen. Ko ɓee ɗoo o noddi, parce que ko ko wonɗon e yiide ɗoo, fewndo ɗoo taw o équipe wonɗo e waɗde ɗoo nii golle, ko équipe mo tawata ɓay tun si innaama noora nanngiima ka nder ndiyan, a alaa leggal ko noora mban nanngata, ko ɓee ɗoo taw o gollidata e muuɗum. Donc ɓen ɗon hino tawa e maɓɓe wi'eteeɗo Mori Konde. On Mori Konde ko weldiɗɗo kañum Général Dumbuya, gibi ka ɓe wonnoo to Sokoy. Ɓay non o fokkitii ɗe golle ɗoo, o noddi o, o inni an wonu wallitotooɗo lan on, ka filtrugol fii yimɓe ɓen jonna carte d'accréditation naatooɓe ɓen ka nder salle. Jooni non kanko o jonni mo ɗen golle, o yehi, o ugginike, o fewti e goɗɗum ngol. Si on ɗon non hino weldi e Dansa Kuruma, Dansa ari tawi mo, inni wallan ka weldigal meɗen, no mi naatira ka salle, eto kadi mi heɓa place yeeso, on fottu ɗon haray na kañum Laay Mamadi ɗum waɗi ɗum ɗon. Ko on njaatigiijo makko ɗon mo tawata en dénonci, en yewtii ɗoo kadi, en anndinii kañum président on, wondema oo ɗoo ko yo aynu mo, parce que jaka oo ɗoo hinaa golle mun ɗe woni e waɗude. Oo ɗoo ko favoritisme woni e waɗude. Ɓay non ko on favoritisme ɗen ayni ɗoo, en accataa ɗin favoritismeji ɗi waɗa ɗon. Donc, faamee ɗon moƴƴa, ko on ɗon geri walli mo haa o naati nder ton, Parce que hino woodi ko Dansa eɓɓi fii heɓugol soit poste ministériel, maa ɗum fii tawegol e oo CENI wonaaɗo e formoyeede ɗoo, o heɓa kadi no waɗira ton golle makko toujours ɗe o anndiraa ɗen Gabo e nder Mboodo maa Mbayla ley Doloke. Donc terlen ɗon, haray en yewtii fii ɗum ɗon on, en anndini wonndema ko naadi ɓen ɗon ɗon yewtini ɓe kañum kadi ɓe tawno haanaano yewtugol no tawaa mun e ɗum ɗon. No tawaa kadi e nden yewtere nde tawata haray feƴƴii ka nder palais ton, ko tawata président on Laay Maadi immi no yehi, nani debbo hino yewta mo tawata o, mi profita ɗoo mi hiwroo mo moƴƴa, wi'eteeɗo Massoud Bari. Massoud Bari non haray fii kala non mi lanndoo on ɗoo non ɗoo haray hiɗon tanƴini duuɓi an ɗin ko jelu. Min o wonɗo yewde ɗoo toola. Mi faalaka commentaire ji ɗon ko mi ɗuuɗataa waɗugol. Yon hotti ko duuɓi jelu haray mi jogii. Innaaka exactement yon jonnu ɗo waawi wi'ude hiɗon tanƴini duuɓi an ɗin ko entre tel et tel. Ɗoo non dadde an a tawaaka. Kala ɓen tawɓe ko mi njanɗidi e muɗum, onon on lanndaaka ɗoo jaabagol. Aysat Bobo en e kala nannduɓe e maɓɓe, so jaabike ɗoo aran, yaw ɗoo, ça part très mal, parce que mi yi'i woɓɓe goo jonni lan ɗoo 45 ans. Sabu ɗum ɗoo mi wowlataa min e Massuudu, kono mi waadi. Anndee tun ɗoo, Massuud ayi, déjà yaay fayɓe an arii ɗoo e jonnugol bonnugol ɗum on, parce que arii ɗoo e jonnugol duuɓi ɓattiiɗi e duuɓi an ɗin. An on aray a lanndaaka ton. Bon, Sadina an a jaaraama, an on, mi weltanike ma moƴƴo. Yo Allah hokku e baraaji ko wonɗaa e waɗde ɗoo kon 55 ans. A jaaraama, albarka. Bon, de toutes les façons, anndee Massoud Bari ko menen njanɗiɗi. Ko debbo kadi mo tawata si on tefii moƴƴa fii makko on anndi, on taway ko heɓi ɗon nden ñande ka palais himo hannde e muɗum. Ko menen janngidi primaire, fewndo tawno hari on tuma ko franco-arabe. Mo tawata on kon ko yewti ɗon fii mum, mo marno on difficulté gibi ka men wonno ka primaire, parce que so arii non naatugol déjà ka classe mo wonno on e muɗum, troisième année, ko yo are escalier ji no woodi, ko yo ɓaaro e mur on, o ƴetta cakkalaaje makko ɗen, o fixa ɗe ɗon, o immo o, mi waawata tan wowlande haa honto satteende nden nde o waɗayno fii immagol naata ka nder classe makko ton. Donc ko neɗɗo tawɗo miɗo anndi mo moƴƴa, mi weltike kadi on geste mo kañum Laay Maadi waɗi ɗon. Mi profita ɗo kadi aray mi salmina mo kanko Massoud Bari, mi hiwro mo kadi faatunde baaben makko e baaben makko mawɗo, yo Allah hinnu ɓe yaafo. Hiwro kadi ɓen kala yette bariiɓe e yette sooɓe ɓe Burwal Hollande, ɗum ko Pita. Donc haray no wi'irɗen non, kon ko waɗi ɗon kon kadi, ndey yewtere makko ɗon, hay si ɗen anndi mise en scène kadi no tawaa e nder muɗum, parce que si on yiltitike ka taarikaaji, kon ko o waɗi ɗon, hari kadi Jerry Rawlings kañum kadi waɗiino ɗum ɗon. Donc hollugol non kadi ko tawata kon enen ko ɗon ndaarirten, ko tawata kon, kon ko o wi'i ɗon, o faala wowde wa Jerry Rawlings on ɗon, o fuɗɗike kadi yuɓɓindirde ɗum ɗon e ɗin ɗi on waɗuno. Ɗen anndi non sakkitoode Jerry Rawlings on, o sakkitorno yawgol, o acciti laamu ngu. Donc haray ɗum ɗo fof ɓurtay en wallinde ɓernde nden. Donc haray ɗum ɗon kadi no haanno hari ka yewten fii muɗum kadi seeɗa. Yewten non kañum kadi honɗum? Yewten kadi fii kon ko tawata kon haray en yi'i rencontre makko on kanko e diaspora on. Rencontre makko on kanko e diaspora on, woodii ɓen arɓe ton wi'uɓe ko innde diaspora woni arde. Tawɓe en réalité, woɓɓe ɓen haray taw hootino neeɓi, parce que ko honɗum woni diaspora? Ko on taw ɗon haray mo leyɗe porto. E nder on non kadi ko woni leyɗe porto kon, hara mo waɗde golle tawɗe kañum kadi ɗe nafay leydi ndi o woni e muɗum. Na on tawɗo on goo taw hara ka o woni ton, donc si o nafude non ka wiwi ton, ko parce que ka o woni o jooɗi ɗon himo mari golle. Ɗen golle tawɗe haray hino newnande mo o heɓa jawdi ndi tawata ma gandal ko tawata mo naftude ka leydi makko. O ɗo wiyetee diaspora. Kono on tawɗo, par exemple, ari leyɗe porto, rati leyɗe porto, heɓaali golle leyɗe porto, situation mo moƴƴaali, no faalaa hootude Lagine, moƴƴinoya ton alhaali muɗum. Si o ɗo immike yehi hooti to wi'i no nootaade ton noddaango innde diaspora, ɓee ɗo haray men waɗani mo message, men anndini mo sifa ɓee ɗo hino ton yawɓe tawɓe ko golle, woɓɓe tawara e biyeeji maɓɓe ko yoɓaa ɗum ɗo, maa ko ñawliiɓe immi yehi ton. Mi alaa contre gooto, on ɗuuɗi kadi buy wi'uɓe haray ɗon faalno tawde on yi'ay lan ton. Haray faame, naa min personnel am an haray waawoto yiide ton, hino ton yewɓe tawɓe haray ko innde amen. Naa kadi haray hino moƴƴi yo fewndo ɗo nii tun, ɗum ɗo memmi no min tigi min mo mi yaha mi naata mi tawee ɗum ɗo. Si jooni non Alla dandu ŋakku maa ella waɗi e ɗum ɗo, haray ko honno non jooni? Ko hombo non jooni heɓoto aynoowo ndaara ɗe golle ɗo? Donc haray ko maa heɓen ɓen gollooɓe, ko maa heɓen ɓen kadi aynooɓe. Si fow wonii gollooɓe maa fow wonii aynooɓe moƴƴata. Donc haray terlen ɗon on. Mi alaa ndaarde jooni commentaire ji mon ɗi, parce que mi yiɗo jonnuɓe lan 55, mi heɓi jonnuɓe lan ɗo 42, 47. Ɗum ɗon fof paray on jaaraama albarka. Mi faalno tun hari anndude kon parti on ɗon. Maintenant, hiɗen arde non jooni e toɓɓere men nayaɓere nden, tammere nden jooni, parce que hari ɗum ɗo fof ko aranere nden e ɗimmere nden. Toɓɓere men tammere nden Ko ɗi sanction ji ɗi CEDEAO waɗi. Ɗin sanction ji ɗi tawata en yi'i ko réunion taw ɓe immi ɓe waɗi. O réunion mo ɓe waɗi, ɓe sakkitori waɗoygol hannde kadi conclusion ji. Ɗin conclusion ji no tawa e majji wi'ugol ngol wonndema awa Lagine sanctionnaama. Lagine non hinaa Lagine leydi Lagine ndin sanctionna. Ko ɓee tawɓe ɓe waɗi coup d'état on ɗon, ko ɗum woni junte on. Ɓe sanctionna sanction ji tawaaɗi e nder majji, ɓe inni haray ɓe ɗumannoto ɓe, ɓe geela e avoir ji maɓɓe ɗin. Ko ɗum woni kala ka jawle maɓɓe woni, wano compte bancaire ji maɓɓe, ma cuuɗi ɗi ɓe suudi. Hende ɗum ɗo fof, hende goɗɗo ka jonni lan ɗo 28 ans, ɗum kadi no fanɗi trop. Haray ɗum ɗon, nde waare ɗo, mi sikki haray no hanno ka tawata on jonna e lan ɓuri ɗum ɗon. Anyway, no tawa e ɗum ɗon on ko tawata haray jawle maɓɓe ɗen inna haray jooni junngo waɗaama e majje. No tawa e nder muɗum ko inna kon kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe ɓe waata wayaasude, ɓe yaata leyɗe porto. Ko ɗum woni si goɗɗo e maɓɓe nawni, ma ɗi rencontre ji international ji ton, kamɓe haray ɓe waawata heɓude visa ji sakko ɓe yalta. Jooni non ko honɗum woni conséquence ɗum on tigi tigi, ma ko honɗum waɗi ɗum ɗon taw? Haray mi faala en faamu ɗo moƴƴa ko honno diplomatie on fonctionnirta. Diplomatie on wano CEDEAO ɗon e wi'inde muɗum nden ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Donc, hiɓe mari sariyaaji, ɓe mari binndi, ɓe mari laawi reweteeɗi. Ɗi tawata haray hino inna goɗɗo laamotaako mo tawata haray hina laamu ngu tawata ko jamaa on jonni mo. Ko ɗum woni vote waɗee, si on vote waɗaama hannde kadi o lammine. Kala rewɗo laawol goo ngol tawata hina ɗum ɗon, haray no waawi wa si innaama suudu ndun ka dambugal naatirtee. Si goɗɗo non kañum ɓay mo waawi awtude toolji, o ittii toolje, o naatiri ka warñakere, ma o rewriri ka fenêtre, o fusi vitre on, si oɗo tawaama ka nder suudu ton, hay si ka o naatunoo, par exemple, ko udditangol yimɓe luttuɓe ɓen baafal ngal, ɓe inna yo nannge taw, parce que kon ko tawata o fusi vitre on ɗon, ma o bornii nde warñakere ɗon, mo haani wattugol ɗum. Ko misal tun mi woni on e jonnude fii on faamu, ɗum ɗon ko non hay si tawii hara ko honɗum tigi de, hara Lagine nun, laamu ngun no warirde yimɓe wa kulle. Si coup d'état waɗaama mo tawata kamɓe tigi ɓe ɓaawo muɗum, mi jonna en ɗo misal. Si tawii wano CEDEAO on inni hino arde e leydi, wano ko waɗnoo kon Gambi, Yaya Jammeh, ɓay kamɓe tigi CEDEAO ɓe arii ɓe yanii e kañum Yaya Jammeh ɓe ittii mo, ngul laamu joƴƴinanoongu ɗon transition kun ɗoo yo kañum oya honno Adama Barrow joƴƴineede, ko état d'exception. Sanction ji waɗete hoore ɓen ɗon, ɓe innay ɓe naa ɓe légitime, ɗoo yo taw ɗo votane on tigi tigi o waɗaama. Donc, anndee ɗum ɗoo ko procédure, ko nii yaara. Ko honɗum no waɗi si wonɗe yaltinirde ɗum ɗoo? Ko parce que yimɓe ɓen fuɗɗike, ko ɗon kadi wonata haray toɓɓere men nayaɓere nden. Yimɓe fuɗɗike déjà yennugol CEDEAO, maa ɗum yewtugol ɗin ɗi tawata haray naa labaaɗi e CEDEAO. Anndi ton CEDEAO on, c'est vrai, hiɗen anndi enen tigi en yewtiino e vidéo min feƴƴunoo ɗon, wondema fewndo yimɓe waretenoo ɓe yaltaano, wonde fewndo wonnoɗen huude faabo e maɓɓe ɓe araano. Kono faamon non CEDEAO on ko groupe ji ɗiɗi woni nder ton. Parce que ko lamɓe buy woni ko hawtiti. Anndee CEDEAO on, no tawa e maɓɓe Macky Sall, no tawa e maɓɓe Embalo, no tawa e maɓɓe Adama Barrow, no tawa e maɓɓe kañum Nana Akufo, no tawa e maɓɓe kañum Ouattara, hino tawa e maɓɓe George Weah, hino tawa e maɓɓe kala ɓen ɓe annduɗon hino e CEDEAO on. Ko ɓee ɗoo woni haray formi CEDEAO. Mo Nigeria on hino tawa, mo Niger on no tawa. Ɓee ɗoo fof woni CEDEAO. Ɓee ɗoo fof en waawataa wiide ko bonɓe. Kono eɗen anndi kadi ɓee ɓe mi linti ɗoo fof moƴƴuɓe hino to, ɓe moƴƴaa hino tawa e maɓɓe. En wiyataa ko oo ɗoo maa oo ɗoo. Kono haray tun ɗoo faamee, si en ndaarii ɗin sanction ji ɗi ɓe waɗiri, ko ɓe waɗiri ɗi ko fii ɓee arɓe ka laamu ɗoo, go'o go'o wota ɓe waɗu sifa ko woɓɓe ɓaawo maɓɓe waɗunoo. Argol ngol fodaa a gasa wondema ko men ari ko libergol tun peuple on, men diray jooni ɓe jooɗoo. Ɗon non haray rumeur ji yaltuno wondema ɓee arɓe ɗoo, ɓe waɗay mandat, ɓe waɗay de transition maɓɓe on haa 5 ans. Woɓɓe inni ko mandat déjà kañum Alpha Condé on ɓe woni e lannitaade. Haray terlen ɗon on nanii hay e Sékouba Konaté ka waɗi yewtere, ɗum on non nanga en ɗoo jooni, parce que invité jo meɗen on hino habbi en. En nanii ɗoo Sékouba Konaté ko waɗi yewtere nde o inni 3 ans à 5 ans. Ko hollugol wondema leydi meɗen ndi jaka hari en heɓaali chance, parce que si en heɓii wano Sékouba Konaté en ardiiɓe en, ɓe tawata hay eɓe anndaa ko honno leydi fonctionnirta, maa ɗum ko honɗum woni diplomatie, ko honɗum woni politique, ko ɗum waɗi si ɓe yewti ɗum. Sabu si sanction waɗaama e hoore leydi, c'est-à-dire si coup d'état waɗi, état d'exception, régime d'exception waɗi, ndin leydi ɗon ndi mari intérêt ko ɓuri ndi moƴƴande kon ko e ndi yaltu tinna e kon ko innetee ɗon état d'exception. Fii honɗum? So ndaarii ɗoo nii, ɗin sanction ji waɗaaɗi ɗin, le même jour ou le lendemain, CAF on suspendii Lagine, inna hannde kadi match ji ɗi Lagine tawetee e muuɗum ɗin, ɗi jouetaake hannde kadi Conakry. Ɗun ɗon holli wondema leydi Lagine ndin, kala ko innetee wallal, ballal aroojun Lagine, arantaa Lagine. Kala kon ko innetee normal, Lagine heɓataa. Ko hombo non waawata innude hino développe leydi ndi tawata sanction ji hino hoore ma? Annduɗo ko honno gouvernement yaarata, ko honɗun innetee gestion État. Ɗun ɗoo kadi faamee, ɓee wonɓe e yaltude inna ƴawnay on ɓerɗe, wi'a awa o transition ɗoo o juutay haa o timma 56 ans, ko ƴawnugol on ɓerɗe e anngal anndugol maɓɓe e yi'ugol maɓɓe on anndaa ko honno État fonctionnirta. État no fonctionnirta non, transition ɓurɗo e juutude on, so on tappii Google, on ndaarii ɓurɗo e juutude on, min on ɗoo ko mi ɗaɓɓiti kon, parce que mi yi'i ɓay mi tappii Google ko mi yi'i transition, mi yi'ay transition géographique, mi yi'i transition démographique, mi yi'i transition économique. Mais transition politique mo mi yi'i on, ko ɓe on la yaltinande ko Soudan, ko Mali, ko la Guinée, ko ɗin pays ji ɗi tawata gaanin ɗoo, Tchad sifa ɗin ɗon. Kono ɗi mi yi'i ɗin ka ganndal an dey, mi yi'aali taw haray non ganndal an ngal, ngal na hattungal. Mi yi'aali transition ɓurɗo 2 ans. Mi yi'aali ka histoire. Si feƴƴii 2 ans, hannde kadi ko ɓe lanndoto haray woodii ɗin ɗi ɓe joƴƴini. C'est-à-dire que no waawi wonde hara président jo waɗaaka e nder 2 ans on, ɓe lanndo yo prolongation yo feƴƴoy. Kono hara e nder ɗin 2 ans ji ɓe joƴƴini bete institution ji goo. Hay si ko innetee kon awa jooni assemblée on, maa ɗum présidence on heddoo ko lutti kon. Kono e nder 24 mois ji ɗin maximum on hannde kadi haray ɗum ɗon réglé. Fii honɗum? Ko parce que no neeɓira nder to woo leydi ndin ndi sonjori. Kono neeɓira nder to woo ŋakku heɓorta. Donc haray faamee terlen ɗon kala on mo nanɗon hino wi'a transition. O feƴƴay 2 ans, o yaha haa au-delà, c'est que o anndaa fii politique. Gibi on ɗon gibi nden ñande ton jentito mo, annde o anndaa ko woni e wowlude. Kono mi woni on e yewtirande ɗum ɗoo, ko fii si on nanii ɗum ɗoo, wota ɓerɗe mon hulu, yo fii ɓernde mon yo waalo. Itton ko wonɗon e hulude, haalaaji ɗi wonɗon nande taw ɗi ça n'a aucun sens. Mi wowlaa non innde ɗoo goɗɗo, mi inni particulièrement ko oɗo. Ko mi jonni ɗoo innde muɗum woo ko Konaté hollugol haa honto, hari en laamaaka, ko ɗum waɗi non ɗi conséquences ji wonɗen ɗoo. Sabu si Konaté innaama ko o président de la République, o laamike leydi Lagine ndin, pendant les 12 mois ɗi innaa ɗin, ko kanko wonnoo président transition. Tawi o anndaa wondema transition feƴƴataa 24 mois, o inni 3 ans à 5 ans, c'est que fus o anndaa, o wonii kadi leyɗe porto ton, o waawaali kadi janngude, o ɓeydaali hoore makko hay huunde. Kala non wonɗo influencé nden yewtere makko ɗon, maa innaa ko politicien jo fokkitirɗo terlen ɗon, anndee jaka oo ɗoo kadi c'est soit ko mauvaise foi woni e hollude, maa incompréhension. Transition, mi wowliino e oya vidéo feƴƴunooɗo. Mi inni min miɗo tanƴini lebbi 6 haa lebbi 18, ko ɗum woni hitaande e feccere, yonii fii en waaw waɗude ko hannde waɗe ɗo. Ko mi jontaa ɗoo détail ji ɗoo hannde, parce que ko mi invité jo page goo mo tawoyta ɗum ɗon, si Alla jaɓi e tenen ɗum ko BT TV, en yewtoyay ɗon détail ji ɗum ɗon nden ñande, hara en yaltaali e thème meɗen on. Donc haray terlen ɗon encore une fois, CEDEAO wi'uɓe ɓen ko lebbi 6, ɗin lebbi 6 ɗi waawataa gasude. Kono ko ɗon ɓe waɗata ko négociation. Anndi ɗum no wayi wa si a ari soodugol marchandise. Ara tawa yeeyoowo on, lanndoɗaa mo ɗum ɗoo ko jelu, o inna ma ko 10 000 francs par exemple. An non hiɗa anndi ɗum ko 7000 tun waawata soodde, maa 5000. Wi'aa mo, "A, an ko 3000 jogiɗaa," o inna ma ɗum heɓataa. Fokkitaa tun o noddita ma, o inna ma, "A ko jelu jogiɗon?" Wi'aa, "A, min dey miɗo jogii ɗoo 3500." O inna, "Ɓeydee, so on ɓeydii mi ɗuyta." Ko non waɗirtee. Tawti kadi ko ɓe waɗirta ɗum ɗoo, ko fii hollugol ɓe hara ɓe wedditaaki waɗa pression. Ko ɗoo non woɓɓe profitata arooɓe, ko ɗoo non businessman ɓe ɓen ɓe tawata ɓen kadi hiɗen ayni, ɓe profitay ɗoo, ɓe fuɗɗoo non infiltrude ton. Parce que ko ɗoo yimɓe yaltata fuɗɗoo wiide bon, ɓe yetto gen ton. Ɓen o pression mo marɗon ɗoo, min e kaari meɗen weldi, min e kaari meɗen annidiri. So on tawnii lan e o gouvernement ɗoo, mi yewta e innde mooɗon ɗin sanction ji iway. Un, ya o risque ɗon. Risque goo kadi ko yo taw si ɓe waɗii sifa ɗii ɗoo, ɓe nodda jeune ton, ɓe inna, "Ok, si tawii ko en waaw faamotirde, kaari e kaari no jooɗii Lagine ton, mi faala ya ƴettan men on, tawnaa mo e o gouvernement maa wonɗo e arde ɗoo." Ko ɗoo non hannde kadi combine ji ɗin waɗata. Ko ɗum ɗon non wonɗen e aynude, wota sifa ɓe yollo nder ton. Donc, yiltitoɗen e yewtere meɗen nden fii CEDEAO on. CEDEAO on no mari ɓen bonɓe tawɓe ɓen ko hakkundeeji maɓɓe ɓe wallindirta. Kono no mari ɓen moƴƴuɓe tawɓe kadi ɓe annditani tampere leydi Lagine ndin. Si on wattanii yila ɗoo, ɓay o coup d'État waɗi, woodi on président jo yaltuɗo clairement wi kanko o considéra ɗum ɗoo coup d'État. Parce que kanko emo reeni on wonnoo ɗon ka laamu hari il n'était pas légitime. En jonnataa innde makko kono ɗon anndi o. On no tawa e CEDEAO on. Si en yenni CEDEAO on, haray en yennori on ɗon kadi. E nder arnooɓe ɓen hankin e juma, hino tawanoo e maɓɓe présidentjo kawtaljo men ɗon, tawnoo ɗon ɓay o anndii ko wonnooɓe e addude kon, kanko o firtuno, o inni o arata. On o yiltino, parce que o yi'ii ko wonnooɓe e addude kon, hinaa ko ɓe haldi kon fow ɓen ɗon wonnoo arde waɗa. O anndii kañun kadi position wonanooɗo araneede on, o holli clairement kanko si no woodi ko o wallirta on, ko si o aray ka makko, o jonnii mo asile yo woni ɗon. Ko ƴoyre kadi o waɗi mo ɗon, ko politique o waɗi mo ɗon. Innugol ofranii mo hannde kadi yo ar o wona ka makko o wernay mo. Ɗun ɗon fow no tawaa e kon ko tawata onon on waawataa e yiide e kene tun faamon. E nder ɓen présidentɓe kadi no ton wi'eteeɗo George Weah, mo tawata mi indexay on ɗon anndon mbo. Mo tawata ko suka tawɗo hari yiɗaa kadi ko ko wonnoo feƴƴude Lagine ton. Donc ɗii ɗoo fow ko yo on anndu, wota en ƴettu fow ukken e nder paani gooto on, omben, maa ɗun nanngen kritugol. Donc haray wattani yila ɗon moƴƴa annden on délai ɗon sen nanngi yennugol ɓe, ɓe accida en jooni e ɓee ɗoo. Wi'ugol non accida en ɓee ɗoo firaa wonndema ɓee ɗoo ko bonɓe. Ko ɗun waɗi si mi inni on jonnen ɓe confiance, jonnen ɓe bénéfice du doute, aynen wallitoɗen ɓe. Donc haray bonɓe no nder ton, kono moƴƴuɓe no nder ton. Jooni non aren non e ko ko tawata haray justement ɓe aranno Alpha Condé. Ɓen ɓe ronki mo wawde henndaade. Ɗoo wi'uɗen kay fuɗɗore yewtere meɗen, en féliciti kañun Général Laye Mamadi. Ko tawi kon, o waɗii ɗoo taw woowooji goo wonnooɗi e yaltitude, wonnooɗi wi'ude wonndema hii, ɓe négocier ɗe, parce que haray ɗen anndi clan on, système on, ko wawɓe yaltinde rumeurji. Ɓe waɗii ɗiiɗaa fow yaltintinɗen ɗi ko ɗi fenaande. Hannde kadi ɓe tawi ɗin ɗon battinaali. Ɓe yaltinoyi haala wonndema no négocier-de fii o yaltine, o yaha o waɗoya examen médicauji, o yahoya nokku goo, o waɗoya ton transition makko on. Kan haala hari yaltiino. Kono ɓay menen men yewtiri woo yontere yontere, men exprimaaki e muɗum, parce que meɗen anndi ko woni nder ton ko. Mi yeetinooke on kadi, mi inni on, kon ko wona wi'eede ɗon ɓe jonnay mo kañun Alpha, wi'uɗen Alpha si iwii ton, no woodi golle goo kadi wonaa ɗe waɗeede leyɗe Porto ɗe tawata ɗen no habbii mo. Mi jonnaali détail majje. Kono faamee, kon ko wona wowleede ɗon ko haala wii non. Ngi tawata, wattani yila moƴƴa moƴƴa haray nanngaali yanugol e ɗin piègeji ɗon. Piège goo non kadi no ɗoo yaltinaaɗo. Mo tawata ɗi ɗiɗi d'ailleurs. Ara non, ko ko tawata on yii ɓe inni wo ko Alpha Condé suɓii wonndema o yaata exil. Non, naa non woniri. Alpha Condé tawo mo mari wi'eteeɗo François Soudan. Tawɗo ko wonɗo e hottaade wowla haalaaji. Yewtere nde tawata nden e nder mayre ɓe inni wonndema o wi'i kanko, il préfère être tué que de signer sa démission. O wi'aali de, il préfère mourir que de signer sa démission. Wattani yila moƴƴa yewtere nden non. Ko honɗun o wi'iri, il préfère être tué, himo préféri waregol idii signugol démission makko on. O wi'aali mo préféri maygol. Ko parce que o faalano faaminde ka écrit makko ɗon, wonndema ɓeya wi'i waray mo kanko. Ko ɗun ɗon faamoton moƴƴa yewtere nden si nde wowlaama. Yimɓe ɓen ndaaray yewtere, mais ardinta hakkil moƴƴa yewtere nden maa binndol ngol ko honno ngol winndira. François Soudan wi'i, Alpha Condé hino suɓii waregol, naa dey maygol, kono o signata démission makko. Alpha Condé mo tawata non ko hay garde ɓe wonɓe ɓen takko makko, alaa heɓude accès e makko nder ton. Naa non fere kanko François Soudan ka woni ton. Télé makko no jaɓa, téléphone makko no jaɓa, radio no jaɓa fof. Ko honno o waawi humpondirde e makko ton? Ardi non hakkil faamu ɗun. Ɗoo kadi rencontre on, o yii woɓɓe fuɗɗike yaltinde wi'a wonndema, ok, accon hakke o distraction ɗoo. Woɓɓe kadi fuɗɗike yaltinde ɗoo wonndema o wi'i himo préféri yaltugol, wo yaataade exil, holla wonndema ko suusuɗo reedu. Kon ko waɗi ɗon kon, kanko hay e ko kanko suɓii ɗun. Mo préféri wo yahoygol e suudu makko ndi tawata ko résidence makko privé. On kadi ardine moƴƴa hakkil. Alpha Condé, maa ɓen yaltinɓe kan haala ɗon, mi commentataa hannde moƴƴa nde yewtere ɗon. Faamee tun ɗoo, l'essentiel o yaltataa Lagine. Si mo faalaa non ko Sékou Touré yaa ton o yiltitoyte o joƴƴinoyee. Si mo faalaaka ka suudu makko kippe o yaata. Si mo faalaa ko baro o immoyto o yaa. Quel que soit, l'essentiel on faamee, aranɓe mo ɓen, hettooɓe mo ɓen no naɓa mo, yaha préparer goɗɗun artina, ɓen ɗon ɓe waawaali. C'est ce qui compte. Le reste, si ɓe faalaa ɓe yaltina e rumeurji honɗun tigi de, si ɓe faalaa ɓe waɗa e commentaireji honɗun tigi de, enen en weltanike kañun Laay Mamadi, président on. En anndi kañun kadi ko wonano yaltineede wi'ugol awa ko coup on ko formaaɗo, ko nii e nii e nii ko haaldidaa ɗun. Anndi tellement que tawi ɗum ɗo welanii fii Guinéen ɓe, ɓe no woodi yimɓe tawɓe ɓe hoolaaki hiihin waɗi. No woodi woɓɓe kadi yi'uɓe waɗi kono ɓe hoolaaki ko goonga. Ɗum ɗo hino wayi wa fewndo kadi Seeku Tuure mayno, hakke maa kam mawɓe goo hulunoo, ɓe waawaano wowlude ɓe inna o maayi. Wooduno ɓen innunooɓe, si wonii duuɓi 10, Seeku Tuure artitoye. Ɗum ɗo fow, c'est le même système, ko wootuɓe ɓen woni e yaltinde sifa ɗii haalaaji ɗo. Enen non ardinen hakkil moƴƴa. Justement, yewtugol non fii haala, no woodi ɗo kadi haala ka tawata ko ɗum ɗon non woni toɓɓere men sakkitoroore nden ɗo en nodditude ɗo inviteejo meɗen on. O yi'i lettre yaltinaaɗo ɗo, wi'a ko kañum Monseigneur Robert Sarah woni ko windi lettre on. On lettre mo tawata no ton buy ɗi tawata eɗen haani ardingol hakkil e muɗum, kono ɗi tawata woɓɓe ɓen ko ɓuri ndaarude ko wondema kon ko o yewti ɗon ko woɓɓe ɓarinda. Maa kon ko o yewti ɗon ko yewtere nde tawata o haanaano yewtugol. Anndon non piège wonɗo ɗon on, ñande goo mi waɗiino ɗo direct, min ni neɗɗo Alla waɗanii en tere ɗen ka yeeso, o waɗi fow ɗiɗi ɗiɗi sinaa gooto. Min ni gite ɗen en yi'ay kon ko faalaɗen e kon ko en faalaaka. Noppi ɗin en nanay kon ko faalaɗen e kon ko en faalaaka. No tawano en ka yi'eten ko kon ko janngeten, ko tawata hinaa ɗum faalnoɗen janngude. Maa nanen goɗɗo no wowla kon ko en faalaaka nanude. Woni o yennay en woni, woni o critikay en woni. Kono wi'uɗen, no tawa e neɗɗo on kadi nanugol ɗum ɗon o annda o heɓataa ka o faalaa kon. Mais no nanndanimmi, si mi yiltitike ɗo e ko mi yi'unoo kadi Fama Kante hino waɗi direct ɗo, mo tawata mi anndaa ko honɗum o waɗiniri mo, kono si mi jentitike ko o yewti kon, ko wondema woodii ɓen tawɓe ko jeyaaɓe UFDG arɓe kritiki mo fii ɓay haray mo wowli haala, ka mi anndaa ko honɗum. Maa mi yii ɗo kañum kadi woɓɓe goo yaltuɓe, mi profita ɗo non kadi aray mi weltano moƴƴa Alaji Sellu Dalen, parce que ɓe waɗi yewtere ka nder divers ji ɗo, yewtere labaande, yewtere nde tawata si nde wattanaama yila e muɗum, nde gollitiraama, ɗum ɗo ittana en kadi tampere e sonja njano. Ittay kañum kadi laawol ngol, ngol tawata ko ngol woɓɓe wonnoo rewde e muɗum fii tuuningol ɓe, tuunira kadi hay leñol maɓɓe ngol. Ko kon ko tawata woɓɓe si yi'ii tun ko welaali ɓe, kamɓe ɓe yeggitay wondema hinaa ko ɓe faalaa kon tun ɓe waata yiide, naa ko ɓe faalaa kon tun ɓe waata nande. Donc ɓe yalta, ɓe fuɗɗoo sonkugol. À supposer ɗo jooni piiji ɗiɗi maa gootel e piiji ɗiɗi, wondema nde yewtere aranaa kañum Monseigneur Robert Sarah wowli nde. Parce que en anndii ka Suuratul Hujuraati tigi, ka Alla on daali ɗon, si tawii fa ida, baada auzu billahi mina shaytani rajim, ida jaakum fasiqin bi naba'in fatabayyanu. Si tawii o tawɗo on ko anndiraaɗo faasiqiyankaaku, so ardanii on yewtere, haray ardinee de hakkil moƴƴa. Fii honɗum? Ko fii wota on heɓu yimɓe ɓe tawata on hewtiiɓe, hewtiron ɓe bone e anngal anndugol on tuma ninsoyon. À supposer wano ɗum ɗo aranaa Monseigneur Robert Sarah windi o lettre. À supposer. Jooni non ɓe yaltuɓe ɗo fof critique mo. Yo ɓe anndu taw Monseigneur Robert Sarah ko autorité religieuse. No wayi ɗo wano hannde si goɗɗo inni no yennude mawɗo ma mo tawata hiɗa anndi ko wano fayda ko annabaajo ma, maa ko nelaaɗo ma. Ko non wonɗen ɓanindirde fii en waawa faamude moƴƴa. Kala yennuɗo on ɗon haray o yenniima. Mettete. Donc ko piège mo haanuɗen évitude ɗon. Deuxièmement kadi, Monseigneur Robert Sarah, hay si ko Guinéenjo, ko jeyaaɗo e leñol. Mo tawata si enen en yennii on ɗon ɓen, ɓe leñol ɗon, ɓe waawi yiide kon ko tawata ɗon haray welataa ɓe. Ɗi woɓɓe inni ɗo, l'image est floue, parce que anndi enen en haɓɓitoto piiji ɗin fof timmiray en. Ɗo jooni non, kono ɗo jooni ɗo yiide lan moƴƴa, parce que ayi ɗum ɗo fof no tawa, kon ko tawata si goɗɗum fanɗi, ko manki, ko foti fanɗude o, ko ma holle wondema manki. Si tawno jamaa on no ɓe woniri non exigeant envers les autres, ko ɓe exigeant e maɓɓe kamɓe tigi, harayno hinaa ɗo wonnoɗen. Bon, toutes les façons ko non, no tawa kadi e si a woni personnalité publique, annditangol jamaa on, ko ɓe faalaa kon waɗa, hara wonaali, faut avoir le dos large. Ok. Ousmane, mi yiɗo a wi good now. Thank you very much. Donc, no mi wiiri non, à supposer hara wano hinaa kamɓe waɗi yewtere nden. Haray Ahmad Tidiane, Alpha Omar Cissé haray faɗɗito ɗo seeɗa, mi jonnete jooni yewtere nden dans 5 minutes si Allah jaɓi, parce que mi hombinay nde woni ɗo. À supposer hara ko Monseigneur Robert Sarah na kañum windi ɗum ɗo. Kala ɓen yaltuɓe yewti mo yewtere bonde, haray ɓe bonni. Donc haray wattanen yila moƴƴa, haray waɗal ɗum ɗon te yanu en piège ɗon. Parce que piège ji ɗin fof waɗaama, alhamdulillahi rabbil alamina, ɓay ɗen yiwde ɗi, ɗen yaltude yewten jamaa on kadi no wattande yila e muɗum, Allah waɗi en évité ɗi. Annde non en feƴƴay tun woni e piège goo, piège goo kadi waɗitoye. No tawa non piège mo fewndiniɗen fewndo ɗo, on mo tawata on haray ɓe yaltinay haalaaji ɗi tawata ko ɗi yiɗuɗen e ɗi en yiɗaa. Jaɓen ɗi ɗi fow. D'ailleurs, min haray nde yewtere kañum Monseigneur ɗon, si tawii kadi hara ko kañum Monseigneur woni ko yewti nden ɗon, min mi ƴettay nde yewtere déjà positivement. Mi ƴettay nde comme waaju. Parce que Si en ndaarii nde moƴƴa, en yurnitike nde, en taway nde fewtaa Alhaji Sellu ɗoo. Parce que si o inni gibi tan Sékou Touré, o arii tan Conté, o arii kadi tan transition on Dadis, o arii kadi tan Alpha Condé, miɗo anndi Alhaji Sellu ɓe tawdaaka e Alpha Condé ɗoo. Et c'est très important, yo wattu yila moƴƴa. Nden yewtere, nde fewtaa Alhaji Sellu few. Nden yewtere ko enen haani nde hannde accompagnugol ɗoo. Ko enen haani ƴettugol nden yewtere, waɗen nde yewtere meɗen. Hay si ko waɗanoonde fii yo mettu en, ƴetten nde enen waɗen nde yewtere meɗen, hollen nde mettaali en. Hollen au contraire, sifa ɗi yewtereeji fow si ɗi yaltitoyi, ko enen tigi kellanta ɗi. Fii honɗun wonɗen e waɗirde ɗun? Ko fii uddugol kala ɗen jolɗe, kala ɗen dambuɗe ɗe tawata hiɓe faalaa rewrude e majje, fii en waɗu en enen ko en bonɓe needi, ko en sauvage ɓe, ko en violent ɓe, ko en yennooɓe. Donc haray watte yila moƴƴa, wi'uɗen ko gootel e piiji ɗiɗi. Si tawii naa kañum Monseigneur wowri nde yewtere, en tooñii ɓe. En waɗii ko haanaa. Si tawii kadi ko Monseigneur tigi yewti nden, ƴetten nde yewtere, ƴetten nde comme étant conseil. Waɗen nde waaju ngu tawata ko nafa meɗen, weltoren nde, du'anoɗen ɓe. Min ko mi faami kon e nder ngurndan an no mi woni e yehirde non, jaɓu critique. Si tawii haray kala ko mi wonanoo critiqueede, miɗo ƴettude mal, haray no naa ɗoo mi wonnoo hannde. Ko ɓurimmi wallitaade kon, e kala ko mi woni e waɗude. Ko kon ko tawata si mi waɗaama, ɗoo yo mi felu waɗude on, yo mi ndaaru taw ko honɗun o waɗiri, mi ndaara senngo an ngon. Mi ndaara kon ko mi tanƴini, si o waɗii, ko ɗun waɗini mo. Un. Deuxièmement, si mi yehii ko mi ɓurata ndaarude taw, ko bonnere an nden. Si mi yi'ii bonnere an nden, mi waaway jooni yi'ude ko honɗun waɗi si on tigi wowli. Kono si tawii a yewtaama, an ko wonɗaa e ndaarude, a tooña, a doola, a ooña, ko ɓuri kon a yi'ataa waaju ngun. Yewtere, yiɗu on yewtoowo ma ko wonɗaa e waɗde ko moƴƴi, kono yiɗu kadi moƴƴa on wonɗo ma e yewtude ko wonɗaa e waɗde ka boni. Sabu si tawii ɓe wonɗaa heɓude ɓen fow ko wonɓe ma e wiide ɗa waɗde ka moƴƴi, a bonnoyay jooni. Jentito ɓen ɗon, kono hara jogitaaki moƴƴa. Min on ɗoo ko mi ndaari kon e ngurndan an ɗan, si miɗo winndude binndol e kaydiiri, si mi manii tun binndol ngol ko labaa kon, si mi ndaaroyi mi taway mi falji e maggol. Donc, terlen ɗon, miɗo yiɗi haa critique ji ɗin. Ko mi très ouvert e majji, miɗo weltori ɗi. Sabu ko ɗin critique ji ɗon, ko ɗi wallata mi, mi amélioro. Donc, haray terlen ɗon, hiɗen ƴettude jooni yewtere nden, jonnen kañum Monsieur Ama Tidiane Sow, Alpha Omar Cissé, tawɗo ko maninkaajo, wowloowo pulal moƴƴa, mo tawata haray mi torike mo gibi ɗoo yo waɗan en invitation on fii en waawu ƴettude mo ɗoo, ko ɗun ɗon haray wonɗen huuɓinirde yewtere meɗen nden ɗoo. Kan kadi mo mari haray kon ko faalete haray yewtude en nanen, ko tawata en waaway gollitirde. Donc haray kadi mi arta ɗoo kañum kadi e piiwun gootun ɗoo, ɗoo e mi yeggitude kun. Hannde ɗoo en werni Jani Alpha en, ko ɗun woni membre ɓe FNDC on ɓe arii ɗoo. Hannde en weltanike ɓe moƴƴa, en yii ɗoo wondema ɓe wi'unooɓe ɓen ko mandat d'arrêt contre maɓɓe, hannde ɗoo ko kamɓe tigi woni en arrêt. Ko oɗa on kañum, ɓe arii ɓe hewtidi ka makko. Haray Ama Tidiane, voir tout Ama Tidiane haray. Ani Alpha Omar Cissé haray addu ɗoo invitation maaɗa on. Mi waawa haray ƴettude ma ɗoo. Yewten. En nanii kadi yewtere labaande nde kañum Alaji Sellu Dalen waɗi nden ka Assemblée Générale hannde ɗoo. Mo tawata on, nden ɗoo yewtere kadi no haani haray ko gollitirende moƴƴa moƴƴa non. Donc haray wi'uɗen jamaa on weltanaama moƴƴa, wattane yiila e moƴƴa. Son Altesse, an en laala, sa wi chapeau on ko incliné, problème o alaa, mi watta mo moƴƴa. Seede on si mi yewtaama, mi wattana ilay ko mi yewta kon, parce que haray ko wowlirɗaa ko fii yo ɓurtu labeede moƴƴa. Voilà, c'est ça. T-shirt jaune on kadi ko ndaarugol haa honto ko en indulgent, si en yii kon ko faalaɗen, en weltoray, si en yii kadi kon ko en faalaaka kadi fahin en acceptay ndaarugol ngol ɗon. Haray en nanngal ɗum anan, parce que en ɗo ndaarorde question ji ɗin ɗo, woɓɓe inni pourquoi le jaune, woɓɓe inni chapeau on incliné, donc ɗon fuu. No, I'm not perfect. Mi woɓɓe no ina ɗo, you are perfect, Tola. No, I'm not perfect. But thank you anyway. I appreciate that. Benata, parce que mi a waɗi ɗo caméra, ɗo no miɗo anndi ɗo ɓe jallete ɗo ni, kañum yette luttuɓe ɓen ɗo. Kupu mi ƴetta ma, arana ka caméra tun, na non, na non intervenirte. Ok, ay ko Cissé joyi mo foori, ha o anndaali wonde ma hina min ɗum annotoo mo, o anndaali, bon, mi explicanal mo on partie ɗon. Ko honno intervenirta, ko monsieur et madame tout le monde en kadi na tawɗo haray ko très habile e ɗi internet ji ɗon. Bon, toutes les façons, jooni hino ɗo mi yottina yewtere nde o marno nden. Na wondema min nay haray no gasa, onon wonɓe e ndaarde ɗo ɓen on waɗi, kono haray no gasa on anndi waɗuɗo ma tawɗo haray no waɗde sifa mum. On anndi ka fewndiɗen ɗo, en ari en hewti e tournant mo tawata, alhamdulillahi rabbil alamina, sen ndaari ɓaawo ɗo, hari en hewtaali wa ɗo. Na ƴoyre meɗen, hina wakkilaare meɗen tun. Ko kañum Alla woni ko ɗowi en, e ko ko wonɗen e waɗde kon. Ɗen anndi souvent so ndaari ngol ɗerol, ko men yewtata kon fof, ko men woni noddude jamaa Laggine on, ka yurmondiral, ka nantondiral, ka jogondiral. Min particulièrement ka nder ɓeynguure an, miɗo mari ɓen Dummbuyaaɓe. Mi yewti kadi fii maɓɓe ɗo. So on yehi kadi, hay on ndaaroyi ɗo Laay Mamadi, mi wowlata on ɗo haray fof, fof, fof détail ji ɗin. Mais miɗo mari ɓen Kondeeɓe, ɓe tawata hara kadi ko nder suudu an ɗon direct. Ɓeyngu kotan mawɗo on ko Kondeejo, famille on Konde Pita ɗon. Ɓe tawata ɓen hiɓe annda moƴƴa, ko yimɓe kadi teddungal tawanooɓe kadi e almaami ɓen Pita ɗon. Miɗo mari kadi ka nder ɓeynguure an ɓen Sangareeɓe. Miɗo mari ka nder ɓeynguure an ton ɓen tawooɓe haray ko Keetaaɓe. Ɗun ɗon fof hino ka nder ɓeynguure an. Ɓee ɗoo, si meɗen jooɗii ka nder ɓeynguure meɗen yewtude, naa e maninka men yewta, naa e soso men yewta, ko pulal men yewtata. Worin hay e yawno haa mi njanɗi, mi toowi e duuɓi, si mi waawi anndude, ɓen ko ɓe maninkaaɓe, maa hinaa ɓe fulɓe. Ɗun ɗon mi yewtiino ɗun ɗon e vidéo an goo. Hewtaaka mi yiltitoo e muuɗum. Mais fewndo hannde ɗoo, si en ndaari, en ardini hakkil moƴƴa, ɓen tawɓe ɓen hiɓe waawi kan haala pulal, yewtirooɓe pulal wa on pullo. Si en jooɗike ɗoo, en wi'i, wano woɓɓe goo no woni e warrude e quartierji goo, wi'ugol maninkaaɓe ɓen heɓii ko ɓe sikkaano, maa ɓe heɓii ɗoo ko ɓe hawridi e muuɗum, naa yewtere labaande non. Naa yewtere d'ailleurs haanaande waɗeede, parce que ko yewtere yawoore haa ƴuppora e woɓɓe goo tun, ɓe tawata ɓe anndaa fii muuɗum, ɓe tawata déjà ɓe hanndaa e muuɗum, ɓe tawtidaa e muuɗum. Si en ƴittii ɗoo misal, wano Alpha Condé, ko kanko woni ko yani ɗoo, naa RPG woni ko yani, naa kadi Haute Guinée woni ko tappaa ɗoo. Ko kanko Alpha Condé e clan makko woni ko tappaa ɗoo, ko système on fuɗɗaa tappeede ɗoo yo yanu. Jooni non enen, en ƴaway e taxi jooɗodoɗen e ɓen ɓe tawata eɗen nande ɓe wowlude pulal fii ɓay tun ɓe wowlude pulal, wowlen fii ɓen ɓe tawata hinaa fulɓe. Non, non, haray feewaa, haray labaaka. Haray kadi ɓen ɗon si ɓe tippike ɗum, ɓe tippodike e nden yewtere ɗon maa jooɗaama e kafewun hino yewteede, ɓe nanii sifa nden yewtere e hoore maɓɓe, haray ko yewtere nde labaaka. Nde ɗoo haray ɗen haani wattande yila e mayre moƴƴa. Annditen hinaa leƴƴi leƴƴi jooɗora. Parti mo tawata on haray hannde ɗoo ko parti laamiiɗo on, ɗum ko UFDG, mo tawata on haray ko question yo en jonnituɓe laamu maɓɓe ngun, waawataa cautionnude piiji. Sifa ɗii ɗoo kadi si waɗaama, kala waɗɗo nden yewtere ɗon ko contre parti on haray woni, ko contre leñol ngol, ko contre leydi ndin haray o woni. Donc haray ɗii discours ji ɗoo ko en wattu yila e majji moƴƴa. Annden, no mi wiiri non kadi mi firtaali, naa RPG woni ko perdi ɗoo. RPG d'ailleurs ko ɓe victime no wonirɗen non victime. Kamɓe d'ailleurs ko ɓe triplement victime. Fii honɗun? Miijitee ya yarno leggal pendant 40 ans. Pendant 30 et quelques années, hiɓe iwtiri ɓaawo neɗɗo. Mo ɓe wi'i on ko oo ɗoo nafata men, ko oo ittata men e tampere. On ara hewta ka laamu e hoore ko ko sutenaa ɗoo fof woni ko jawdi, woni ko ƴiiƴe, woni ko ɓalli. O ara ka laamu tawa hay huunde o waɗantaa ɓen ɗon. Miijitee ɗun ɗon. Ɓe yaha non kadi ɓe yi'a ɗun ɗon, ɓe tawa hiɓe reeni kadi ko ko ɓe investisi ɗoo e muuɗun alaa nafude. Kono ɓe wakkiloo ɗon, ɓe muññoo parce que ɓe yaali goɗɗun ngoo. Si yahoyii haa goɗɗo ittanoyii ɓe on ɗon, hannde ɗoo, naa hay enen woni libéré, ko kamɓe woni libéré, parce que hannde kadi ɓe heɓii, ɓe anndii kon ko ɓe waɗno investissement maɓɓe on e muuɗun nafaali. Kono hari hino aami ka ɓe seeɗa, anndi ɗun no wayi wa tuma heɓuɗaa otowal korowal ngal yiɗuɗaa. Hara non ngal sonjude ma, a yiɗi ngal haa a fonda a seeda e maggal. Ñannde goo tun finaa tawaa ngal sumi. Satta e maagoy ko tawata ngal sumi kon. Kono a weltoto parce que gibi ɗon hannde kadi a jokkay goɗɗun goo ɗoo. A ndaaray si ko remuru waɗata. Si tawii haray ko ngeygu waɗata, si ko goɗɗun goo waɗata. Au moins ɗoo haray a yiltike ɓaawo ɗun. Donc, kala ɓen tawnooɓe no iwtiri ɓaawo Alpha Condé, parce que ko maninkaajo hannde ɗoo ɓe anndi jaka, hinaa e goonga ɓe wonno. Donc, ɓee ɗoo, ko en holluɓe non kadi ɓe trompino kon ko tawnoo himo faaminande ɓe wondema ko kamɓe maninkaaɓe ɓen o wonno defandude. Maa ɗun wondema jaka ko woni e dartoraade UFDG ko parce que ko fulɓe. On faamii ɗoo non hannde kadi ɓe wonɓe e yaltude waɗa haalaaji e hoore parti politique ji ɗin fewndo o wi'a wondema kamɓe ɓe faala nouvelle classe politique. Ko manque de bonne foi ɓe woni e waɗirde ɗum. Parce que si tawi wano suka yalti inni kañum hannde kadi no faala nouvelle classe politique, alors que on suka tigi hino sutende goɗɗo marnoɗo 83 ans, c'est que en réalité, o jentitaaki moƴƴa ko woni e waɗde kon. Ko fii no mettira tun woni e wowlude ɗum, c'est de la mauvaise foi. Donc, kan haala, wota ka impressionné on, wota watta yila e makka few. Au contraire, kan haala kan yiltitoto contre maɓɓe. On anndi problème on ko contre Sellu wona, ko contre on pullo. Kono ɓe waawataa wowlude ɓe inna ko ɗum. Puisque non ɓe waawataa wowlude ɓen kala marɓe on projet, ko ɓe ɗaɓɓu toujours kun ella on, kun ɓe bakata e hoore on mo ɓe tanƴini, haray no fokkiti ɗum. Enen non, ko en maru hakkil, ko en hollu hakkil, hara en jaɓaali glisugol e on terrain ɗon. Hara en jaɓaali ɗowtugol ɓe e nden yewtere ɗon. Toujours, si tawii han jooni ɓe suuɗude faale maɓɓe on, enen kadi na en yaltintin en yii ko ɓe faalaa ko. Parce que si ɓe waɗii on débat de caniveau ɗon, no Alaji Sellu noddiri ɗon, wi'ugol ngol wondema si ɓe yehii ka leƴƴi enen tan yaw ɗon, hara en hollii hakkil. En jaɓu fes. Annditen huulaaɗo on, e ko wonaa wowleede kon, haala wonaa kay wowleede kan ka feppodaa e ɗum ɗan. Donc, si innaama ɗoo renouvellement classe politique, on est d'accord, hiɗen tawti yo ɓe renouvelle classe politique o. Ko classe politique hombo no wonaa e renouveleede? Ko on classe tawɗo gibi inna Gine ko Lagine, han jooni ko on woni e arde, joua lobbyji nder ton, waɗa système nder ton fii blokugol leydi ndi yo ndi yaaru yeeso. Ko ɓen ɗon wonaa yewteede, ɓen ɗon non enen kadi ko ɓen wonɗen combattude. Puisque non ko ɓen wonɗen combattude, ko combat ko men marɗen. En maapaaki, en haajaaka fus kon ko wonaa e waɗeede ɗon. Wota ɗum mettu goɗɗo, wota ɗum sattu e goɗɗo. Si ɓe nangi wi'ugol ɗoo constitution winndete ton mo tawata limite d'âge waɗete. Mi anndina on tun, États-Unis, Joe Biden, ko 70 et quelques o jogii, o laamori. Ɓen ɗolle ko ɗum wi'a la plus vieille démocratie. Mi anndintina en kañum kadi ɓe wolde fii, wonɓe wolde fii bipartisme. En yewtoyay e tenen on ɗoo, si Alla jaɓii, no mi wiiri on non, ko mi invité jo BT TV. En waɗoyay ɗon détail ji moƴƴa, waɗen proposition ji ko honɗum haray moƴƴanta démocratie on, ko honɗum kadi haana waɗeede, ko honɗum woni ko attete priorité ji ɗin fii yo transition ɗoo réussi su moƴƴa. Donc hara yewtere meɗen nden en faalteno yo taw hara Alpha Oumar Cissé hara o waawayno intervenude. Miɗo ndaarde ɗoo si mi waaway mo hendaade kadi une dernière fois o yottina, mais en tout cas ko mi wi'i en kon, ko ɗum ɗoo haray woni haanuɗen wattude ila e muɗum. Kon ko tawata kon, voilà. Ama Tidiane, na ya waɗu appel vidéo, na appel vidéo wona waɗeede, parce que miɗo noddude mo ƴetta tun, ko yetti Jallo joni kadi seeɗa. Bon. Bon, joni haray mi yottinay ɗo tun joni, voilà, Joe Biden goɗɗo ini ɗo 79 ans, mi sikka de Joe Biden no timmini 79 ans, ɗum ɗon haray no ɗuuɗi, mi sikki ko terlen 78 o jogi, ko 78 ans Joe Biden jogi, timmaali 79, ko terlen ɗon o jogi. Mais en tout cas, ɗo, de toutes les façons, haray faame, Alaji Sellu fewndo ka fewndiɗen ɗo, mi sikki ko terlen 65 ans mi sikki ɓe, 64, 65 ans mi sikki ɓe jogi. Transition wi'uɗen ka o juuti wo ko 2 ans o waɗata. Si tawi ko e ka transition ɗo windata on constitution tawo ko limitowo mandat, so limitay mandat on à 70 ans, si en watti 2 ans e hoore ɗi 64 ji ɗi ɓe jogii ɗo, ko 66 ans haray ɓe mari. Donc haray han jooni ɓe ley 70 ans ji wi'aaɗi ɗin. Donc ɗum ɗo fof ko haalaaji wona e waɗeede e koye yimɓe ɓen. Ko haala haray wona e waɗeede. Kan non haala ko ka wona e waɗireede ko fii yo ka battin e woɓɓe. Ko fii yo jamaa on nanngu monagol. Ko fii yo jamaa on nanngu yaltugol, fuɗɗoo yaltinde haalaaji ɗi tawata fota. E no mi wiiri en non, hay si tawii kadi ko ɗum ɗon yalti, hara a supposé ɗum ɗon yaltiino. Hara a supposé. Hara kan haala ko ɗum tigi yalti. Na yo taw enen ko yaltuɗe wo wowlanaɗen ko en yaltu réagissent. C'est pas bon. Miɗo torii en terlen ɗon wattane yila moƴƴa. Sabu hinaa ɗum ɗo wallitoto en. Yewtere meɗen nden haray ɗen haaɗude nde ɗo. En werni moƴƴa moƴƴa non équipe FNDC on o yii kadi ɗo fii yo waaw faamude moƴƴa ko honto fokkita. Parce que mi waawata on jonde détail ji ɗin fof. FNDC on ɓay o hewti o yii ko otowal CNRD woni ko immi yahanoyɓe. Donc ɗum ɗo fof hino haani hollugol on haa honto en haanaaka duten ɓee ɗo. Haa honto hiɗen haanunoo wallitagol ɓe. Hiɗen haanunoo gerde kon ko tawata ɓurtay wallitaade ɓe. Hara en waɗaali, naa yo taw ko enen woni e waɗude dutiji e hoore maɓɓe. Fota. Ɓen non faalaaɓe en haɓidu e o junte ɗo, ko ɓe woni e yaltinde haalaaji ɗi tawata wattane yila e majji moƴƴa. Taw wonu ko waɗi wo enen en yalta e réagissent. On n'est pas obligé. Naa yo taw ko waɗi wo en yalta e réagissent. Encore une fois, no mi wiiri en non, wattane yila. Bon, mi yi'i ɗo buy no inna CDD ko 69 ans jogii. Ndarte moƴƴa haray nde yewtere ɗum. Mi sikka CDD ko 69 ans jogii. Mi sikka ɓe wi'ɓe ɓen ɗo 69 ans. Ɓe falji hannde non en yewtii ɗo moƴƴa, moƴƴa fii duuɓi. En fuɗɗorii taw min donc haray wota mettoy Alajji en ɗo si ɓe yi'i miɗo yewta ɗo fii duuɓi maɓɓe ɗin. Kono mi sikka ko 69 ans ɓe jogii. Mi sikka ko ley ɗum ɗon on, ko terlen 64, 66 ans Alajji Sellu mi sikki jogii. Donc, oya kan Joe Biden on ɗon miɗo anndi ko 78 ans, mais Sellu ɗo ɓe inni 69 ans haray, ɓurti haray ndartude ɗo moƴƴa. Bon, de toutes les façons, hiɗen darnude ɗo yewtere meɗen nden, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala newnan ɗo en hara yewtugol. Mi torike Allah yo taw ko mi yewti ɗo kon, hara nafi en en fow, yo taw hara en heɓi moƴƴere e muɗum, haray en jonnindiri rendez-vous e tenen on, si Allah jaɓi faɗɗi janngo, e o page tawɗo on ko inneteeɗo BT TV, ko mi invité maɓɓe. Mi anndaali taw exactement l'heure on, si mi anndi l'heure on, ko ɗum woni haray janngo en alaa direct, si mi anndoyi l'heure on, mi communique no en, en reloyay kañum kadi haray yewtere nden ka page ɗo. Ko mbuson immike ɗo, on ari en waɗi yewtere nde tawata haray welii lan moƴƴa, nde tawata haray hay si ellaaji waɗi e nder ko mi woni e yewtude ɗo kon, ma waɗi yaha yiltowi, hannde haray ko tawata kon haray, mi yewti min ko mi yewtayno kon ko kañum, Alpha Oumar Cissé duwano yewtude ɗo, malheureusement, o waawaali anndude moƴƴa ko honno haray o gollitirta internet on ɗo, ko ɗum woni mo habbino ko appel vidéo mi waɗanayno mo kanko mi yewta, alors que kaka page ɗo o duwano addude o ñoƴƴa ɗon, hannde kadi ƴetten mo. Ɗum ɗo fof haray en waɗoyay hannde kadi, en ƴettoyay disposition ji fii anndingol moƴƴa fii yeeso ɓen ɓe tawata haray ɗen invitude, kon ko ɓe arata ɓe yewta. Haray rendez-vous est donné si Allah jaɓi le lundi 20, parce que hannde ko 18, le lundi 20. Haray ko en invité BT TV si Allah jaɓi, l'heure on si anndoyke en yiltotoyto e makko. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.